TTDC habangni bukhakte jesek mansa samung tangai tongo TTDC habangni samung tangnai rok tei barjan manjak rok obahikeno tini kraksalo gabordi ARDD tangbedekni tei gabordi sabjoni katharaje bawajomni bisingti borok khorokni sino makni siklai tok baksaka tei khorokni borok no wak makni tei khorokni no pun makta yaparjaka arthani manjaka gabordi sabjoni chairman borom ganang apon deborma khobi juda-juda atok rok Ini bulan hamba joto media person sono, ini seng edisi hapang ni engginai, gabudi di video office, tai gabudi sabjun ni, kak tiket ini oro seng to, wak, tai pun sengai bag pakai pun ke, omo seng bag zakha seng, ini episode seng di pramota edisi hapang payment ya gulo, seng talbrum ni mana tal ni ya gulo, hai kawa tal seng ya gulo seng wak to pun je sini borok je mal matari nani hamjaknai yui tonai rok seng bagi tomo tai abun logo seng sini gabodi hab sabjunan khakte seng development sabun logo seng tabu kesangman jora ke mukitin tukidin amtire wo seng bagdagi tongo tai teo belaki hamamai aporo sini bubagra tai sini edisin hapani sini borong gorang CM tai sin tabung ni di bedek ni sini borong gorang EM Rajesh Tipran sing hamaya aporo bo omake je inisiatif na hari sonoro hotongon bagi nai sing tayo amsari lokol belaki kan khapujak amige sing je to hamjanai ro punje hamjanai wa hamjanai borong omake mang jongben bono ang bol mingine sini edisin hapang ta sini di bedek EM na hamaya ini musimong ani mo apon de buma gabori sabuna sen